Ileumèe tanyoe beuna, amai tanyoe beuna, gurèe tanyoe beuna, ngat seulamat donya akhirat. الفاتحة. رحمة الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dan Maha Suci Nabi sallallahu alaihi wasallam itu daripada segala perangai kejahatan. Nampak? Apa? Jadi, mantong tentang masalah, yaitu adab tentang kehidupan akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tentang kehidupan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan tentang akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam keseharian. Jadi, likot balik peugah tentang Rasulullah adalah mempunyai sifat adab yang sangat baik. Rasulullah mempunyai perangai yang cukup baik dan Rasulullah adalah punya akhlak yang cukup baik, cukup gét. Dan Maha Suci Nabi sallallahu alaihi wasallam itu daripada segala perangai kejahatan. Rasulullah hana brôk. Suci, maha suci Rasulullah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada peurangui-peurangui hana gét. Mulai phon lahé geusampoe wafeuet Rasulullah hantom brôk akai. Hana aju nyang meunyangkot deungon peurangui gobnyan peurangui brôk hana. Nyoe kadang 55, tiga gét, tiga brôk. Kadang-kadang tiga brôk gét. Rasulullah hana. Dan adalah ia menjauhkan daripada segala yang diharamkan dan daripada segala pekerjaan yang sia-sia dan daripada segala pekerjaan yang batil, daripada segala pekerjaan yang batil. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjauhkan ia daripada segala buet-buet nyang geuhareuem-peuhareuem lé Allah Taala. Buet nyang geuharamkan, kemudian buet nyang sia-sia, walaupun buet nyan hana jeuet keu hareuem, tapi sia-sia, hana meunyangkot deungon akhirat, hana geuriya. Mandum buet Rasulullah, mandum manfaat. Mandum ibuet. Nyoe tanyoe hari-hari kadang-kadang le sia-sia buet. Teukeudi pih buet geutanyoe hana roh nyang hareuem, tapi sia-sia. Ujong buet dosa cit. Ata nyan dasar jih hana hareuem. Karena na pekerjaan nyang leubeh gét pada nyan, tabah watée kadang-kadang uroe malam tang nyai. Mulai poh 11 sampai poh 3 na habéh dong buet sia-sia. Ujong buet jeuet keu hareuem cit. Peulalé até tang nyan. Padahai na kadang-kadang na beuquran, na seulaweuet segala macam nyang jeuet dilakukan daripada ata nyan. Tapi tabah watée sia-sia. Oh, ka baca Quran, dah, oh, dah. Bék tapoh tuboh kan. Jadi Rasulullah hana. Rasulullah jiôh daripada segala yang diharamkan oleh Allah Taala dan jiôh daripada segala pekerjaan yang sia-sia dan pekerjaan yang batil. Mandum buet Rasulullah, perkataan Rasulullah, meusigoe pih nyang jeuet keu sia-sia. Watée geukeureuja mandum manfaat. Watée teubiet su daripada lisan Rasulullah mandum manfaat. Hantom sia-sia. Nah, karena Rasulullah adalah ureuëng nyang geugaséh dan cukup geucinta lé Allah Taala. Karena surah Al-Qalam, surah Al-Malam. Apabila Allah ka geucinta kepada sidroe ureuëng, Allah Taala akan geujok saboh peukara, yaitu bila tapeugah haba mandum manfaat, bila hana manfaat, iem. As-sumtu, diam daripada perkataan yang sia-sia. Bila pih tapeugah haba, mandum manfaat. Mandum manfaat. Ya, nyan di saat Allah Taala ka sayang dan gaséh kepada geutanyoe. Rasulullah meunan. Rasulullah ureuëng nyang cukup geucinta lé Allah Taala, sehingga perbuatan gobnyan hana meujaboh nyang jikuatir hana. Meunan sia-sia, mandum jih. Dan maha suci Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada berdusta. Kemudian Rasulullah hantom geuseumeungon. Hantom geuseumeungon. Seumeu udeb Rasulullah hantom geuseumeungon. Kemah udah. Nyoe geutanyoe. Seumeu udeb seumeungon. Wajah asai teumanyong gok seumeungon deh. Le seumeungon ngon paih. Rasulullah hantom seumeungon. Nyang keujeuet jinak peulaku Rasulullah nyoe, Nabi Muhammad tu, si Muhammad tapeugah jih tukang seumeungon, hanjeuet. Bubena pembesar Quraisy hana setuju. Hanjeuet. Mulai lahé, mulai jih meumanyét sampai jih nyoe han, gohlom peunah seumeungon. Kiban takhianat jih, tafitnah jih seumeungon. Han adoe. Ya. Nyoe dia keu le seumeungon. Rasulullah maha suci daripada sifat berdusta. Dan maha suci ia daripada bakhil, yakni daripada kikir. Rasulullah hana kriet. Geuajarkan geutanyoe umat geuh bék kriet tanyoe. Bék bakhil geutanyoe. Geutanyoe ka cukup kriet. Kadang-kadang jangankan tameuseudeukah, meukeudroe tanda pajoh ini. Kubah, hana muphom kubah. Rasulullah hantom beureumalam meusaboh dirham pih péng di rumoh. Beutôi. Teungoh geuseumayang, bak zuhur, "Assalamualaikum, assalamualaikum," geubeudôh gak woe ju. Hana meudoa lagée biasa hana. Teuingat na 2 dirham di rumoh, gohlom meuseudeukah. Lheueh geumeuseudeukah 2 dirham nyan geubalek lom, baru meudoa. Lheueh seuleusai mandum geutanyong sahabat, "Pakon meunan Rasulullah? Tiba-tiba lheueh seumayang, pakon meunan awai ju?" Na péng 2 dirham teuk teuingat lôn. Mantong di rumoh inan. Jadi gohlom paih nyoe gohlom meuseudeukah habéh nyan. Ka seuleusai, baru paih pikeran. Na péng di rumoh susah lé. Beugeumeuseudekah lé. Itanyoe hana péng susah. Pakon meudoa? Ikah mangat. Ikah breuh lom na lewat. Ikah mangat dumpeue na rumoh. Ikah meudoa-doa atai deh. Padahai lé meudoa ka jeuet meudoa. Lé taseumayang. Ya Allah, peuet uroe hana breuh rumoh kah. Neupeuleumah ya Allah uroe nyoe ya Allah. Aneuk ka kuneng na mata rumoh. Deuh. Tapi assalamualaikum, waalaikumsalam, assalamualaikum, assalamualaikum. Tabeudôh tajak ju tamita nyan kalau teutem meurumpok. Geutanyoe sombong ngon Allah Taala. Ureuëng nyang hana meudoa, nyang hantom meudoa kepada Allah Taala, ciri-ciri ureuëng sombong. Benci that Allah Taala kepada ureuëng-ureuëng nyang hantom meudoa. Nah, ka, kan? Jadi Rasulullah, maha suci Rasulullah daripada sifeuet kriet. Sifeuet kriet. Watée na ureuëng meuseudeukah susu keu gobnyan, kadang-kadang na sahabat seudeukah susu keu gobnyan. Hana geujieb keudroe ilée. Padahai droe ka berminat keu susu nyan, ka meuhajat. Gobnyan kadang ka deuk, tapi han geujieb keudroe ilée. Perintahkan Abu Hurairah untuk geujak u meuseujid, geujak kalon na sahabat-sahabat nyang leubeh pada lôn. Deuk kadang. Geujak keunoe that na susu inoe. Lheueh jieb sahabat mandum baru geujak keu nyan. Nyan. Beda ngon geutanyoe kan? Beda ngon peumimpin jinoe, lheueh troe-troe baru meunyoe na leubeh ka kacok kah hana keutan. Rasulullah nama. Prang geupimpin keudroe geuh seubagian, meunyoe na makanan, gobnyan terakhir pajoh. Nah, tapi meunyoe teundeuk gobnyan ilée. Ya. Dan maha suci Ia daripada segala sifat yang kecelaan, baik pada zahir maupun pada batin. Rasulullah hantom tercela, hantom geucela dalam sifat buet-buet nyang tercela dalam agama, hantom geureuja Rasulullah. Baik zahir maupun batin. Seluruh perbuatan Rasulullah mandum jroh. Baik perbuatan zahir maupun perbuatan batin. Hantom tercela buet Rasulullah. Dan kata Muaz radhiyallahu an, "Ausani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala, 'Ya Muaz, usika bittiqaillahi wa sidqil hadisi wal wafa'i bil ahdi wa ada'il amanah wa tarkil khiyanat wa hifdzil jari wa rahmatil yatim wa linil kalam wa bazlis salam wa husnil amal.'" Telah berpesan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan daku, maka ia bersabda, "Hai Muaz, aku berpesan akan dikau dengan takut Allah Ta'ala dan benar di dalam segala ceritamu." Geupeugah lé Muaz bin Jabal, Muaz geupeugah, "Rasulullah pernah geupeusan bak lôn," kheun Muaz. Peue peusan Rasulullah bak Muaz? "Hai Muaz, aku berpesan akan dikau dengan takwa kepada Allah Ta'ala, dengan takut kepada Allah Ta'ala." Kemudian, Rasulullah berpesan lom kepada Muaz, "Dan benarlah di dalam segala ceritamu." Makna di sinoe, bék pernah geutanyoe seumeungeut. Karena Rasulullah kon manusia nyang pernah seumeungeut, meusigoe na seumeungeut nyan. Maka jih geupeusan bak Muaz dan kepada geutanyoe mandum, "Benarlah di dalam segala ceritamu." Nyang keujeuet pakon geutanyoe sumtu geuyue iem bila geutanyoe peugah haba manfaat. Karena makin le tapeugah haba, timbul dua hal. Nyang pertama, droe taseumeungeut, nyang kedua, mupat. Nyang peukara nyang cukup brat dosa teuh. Meunurot Imam Ghazali, seumeungeut dosa rayeuk. Adapun meunyoe mupat, seluruh imam-imam mengatakan dosa rayeuk. Nyang keujeuet bila hana manfaat, gét diem. Nyoe ka teuga tapeugah haba, meunyoe kon taseumeungeut, roh tamupat. Roh tamupat-mupat. Nyan peusan Rasulullah kepada Muaz, "Benarlah di dalam segala ceritamu." Peue-peue nyang peugah beutôi. Na kajak keudeh, hana, selesai. Bék bak tapeutimang malée na kajak. Nah. Padahai nyang tanyong nyan na geujak. Geuba makanan tu keudeh. Na pat sagai. Iték. Padahai kaméng ideh. Kai teupeungeut? Lagée na peugah aju. Bék malée deh. Peue jih hana neujak? Hana cit. Hana peureulée teupeungeut. Ya. Dan segala perkataan benar di dalam segala ceritamu dan segala perkataan, dan menyempurnakan dengan janji, dan menunaikan amanah, dan meninggalkan khianat. Kemudian Rasulullah berpesan lom kepada Mu'ad, menyempurnakan dengan janjimu. Bila akan meujanji, beutatepati. Tasempurnakan janji nyan. Singoh jadi, ka beureh. Singoh pasti lôn jak lah, pasti lom kheun. Hana insya Allah. Tajak tan singoh. Kadang-kadang lheueh tameujanji sesuatu, hana tameujanji, hana teupati deh. Rasulullah geupesan bak Muaz, "Tunaikanlah amanah dan menyempurnakan akan janjimu." Kemudian meninggalkan olehmu akan khianat dan memeliharakan akan orang yang sekampung dan merahmatkan akan anak yatim, yakni kasih sayang akan dia. Kemudian ngon ureuëng tetangga itu beugöt. Ngon ureuëng saboh gampông tanyoe. Nyan beujroh tanyoe. Tapeulihara adab ngon ureuëng sigampông, tapeulihara akhlak geutanyoe, tapeulihara seluruh yang menyangkut dengan hak jiran dan tetangga, geutanyoe peuliharalah. Bék sampai geutanyoe ngon tetangga beungéh. Nyang cukup sering geutanyoe ngon tetangga nyang siblah rumoh keunan. Nah, jipéh batée, jipéh labang ideh ka su lam rumoh geutanyoe. Nah, aneuk miet rumoh geutanyoe ka beungéh jih. Gabuk ideh ngon tetangga tau. Nyan teuh bahaya. Ya. Kemudian, rahmat olehmu akan anak yatim, maknanya kasih sayang olehmu akan anak yatim. Rasulullah geuyue bak geutanyoe untuk menyayangi anak yatim. Nyang keujeuet rumoh paleng gét dalam donya adalah rumoh aneuk yatim, nyang aneuk yatim nyan peurunoe teuntang iéleumé agama dan peutroe aneuk yatim nyan. Geuyue peutroe. Geuyue peurunoe, bila ka tacok aneuk yatim, ka tapeulihara lé tanyoe. Meucahaya rumoh nyan tumboh u langét. Karena na aneuk yatim lam rumoh nyan. Teutapi aneuk yatim nyang peurtama geuyue peurunoe teuntang iéleumé agama, lagée peurunoe aneuk droe. Nyang keudua, geuyue peutroe. Hana geubri poh, geuyue sayang. Bila brok akai, tanaseuhat aneuk yatim nyan. Lagée ureuëng nyang dari Basrah nyang meuninggai, nyang tukang maksiet keunan. Pakon geupeuampon dosa nyan, dosa lé Allah Taala, karena geuhnyan menyayangi anak yatim leubeh daripada aneuk droe geuh. Keu aneuk droe geuboh bu kadang-kadang sikrek eungkot, keu aneuk yatim dua. Kasih sayang geuhnyan keupada aneuk droe geuh ngon aneuk yatim nyang trok u rumoh geuhnyan, leubeh sayang geuh keupada aneuk yatim. Sehingga geuhnyan maksiet buet geuh tiep-tiep uroe, geupeuampon dosa geuhnyan lé Allah Taala. Watée maté geuhnyan, nyang seumayang manyét geuhnyan adalah wali Allah. Nyan salah saboh daripada fadilah cukup rayeuk bila geutanyoe merahmati aneuk yatim. Ya, meunan peusan Rasulullah kepada Muaz. Dan berbuat kebajikan akan dia, dan lemah lembut perkataan dengan segala manusia. Kemudian lom geupeugah lé Rasulullah bak Muaz bin Jabal, "Lemah lembutlah perkataanmu kepada seluruh manusia." Bék piléh geutanyoe. Ngon si A lemah lembut, ngon si J gasa su geutanyoe. Nyang penting hana gét kuluk geutanyoe. Geutanyoe ureuëng brok nyan. Ureuëng hana gét peurangui geukira geutanyoe. Ureuëng nyang gét akhlak, siapapun ureuëng nyang tahadapi, lemah lembut perkataan geutanyoe. Karena itu kon na ureuëng nyang tabenci, na ureuëng nyang glak geutanyoe, hana berusaha sampai glak nyan. Aléh hana ijok péng nyoe ka glak teuh jih. Sehingga ureuëng nyang na kajak deh, hana. Malia kajak keudroe laju. Trok bak laén lom lemah lembut. Ya, hana gét geutanyoe. Rasulullah kon ngon sahabat, ngon musoh bah geupeugah haba geuh nyan. Ngon Yahudi geupeugah haba lemah lembut. Rasulullah. Dan geupeurunoe geutanyoe lagée nyan. Geupeusan bak Muaz lagée nyan. Lemah lembutlah perkataanmu di setiap manusia. Seluruh manusia. Bahkan seluruh manusia kon meucéh ureuëng muslim. Beugöt peurangui geutanyoe. Kiban adab meurumpok aneuk miet, kiban adab meurumpok ureuëng tuha, kiban adab meurumpok para ulama, na adab-adab tersendiri. Seluruh meurumpok ureuëng nyan, lemah lembutlah perkataan. Nyang duek-duek tu deh. Beujroh tu deh. Nah, kan? Dan memberi salam akan tiap-tiap berjumpa-jumpa dengan manusia yang Islam. Kemudian apabila meurumpok tiep-tiep ureuëng muslim, beuet saleuem dah. Di mana pun. Saya meurumpok, "Assalamualaikum." Si barangkasoe nyang leubeh awai bri saleuem, nyan paleng le pahala, leubeh le pahala. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Di mana pun meurumpok. Ladôm kadang-kadang tamong rumoh, tamong aju. Ban trok, kon beuet saleuem, "Eh, kiban? Pajan trok?" U dalam ulée. Hana beuet saleuem. Jadi hana hi geutanyoe ciri-ciri ureuëng Islam. Padahai beuet saleuem le that pahala jih. Dan membaikkan akan amal. Seluruh pekerjaan amal, amal ibadah beujroh geutanyoe. Watée peugah membaikkan amal geutanyoe, bila hanjeuet meurunoe. Bék taron laju kiban neuheuet tanyoe. Watée peugah membaikkan amal, hana beres seumayang, meurunoe seumayang. Hana beres puasa, meurunoe puasa. Beugöt. Bék lagée neuheuet tanyoe. Nya, nyang keu meunan geujak beuet nyang keu nyan. Untuk peuberes amalan tanyoe. Karena bila hana amalan, bila hana iéleumé, seluruh amalan geutulak lé Allah. Musti beuna iéleumé. Ya kan? Dan memendekkan akan cita-cita dan angan-angan. Bék le that meucita-cita, bahkan sampai meuhayal ini. Keurija gaji sibuleuen 3 juta. Cita-cita bloe Alphard. Alphard. Nyoe teuk kukeubah péng 1 juta, mungkin 50 thon ék keunoe. Teugalak lé, jôh rai deh. 50 thon. Ka umu jinoe ka 40. Lheueh tabloe nyan tapeudong rumoh takalon. Ék teuka ék lé. Jadi jangan terlalu panyang that cita-cita. Kan hanjeuet cita-cita. Watée peugah inoe, watée geupeusan lé Rasulullah bak Mu'ad, "Pendekkanlah cita-citamu dan angan-anganmu." Bék sampai meunyoe ka panyang cita-cita, noh rot meuhayal. Ureuëng nyang panyang angan-angan, huköm jih hareuem. Nyang keu jih geuyue pendek. Hai tajangkau keunoe angan-angan tanyoe. Nyang ék-ék mantong. Nah, dumna ék tapike nyoe, insya Allah, meunyoe gaji 10 juta nyoe ék-ék tabloe. Nyan mantong deh. Nah, bék that, bék that, bék that meukabom that-that ngon ata nyan. Nah, maka jih Rasulullah geupeugah, "Pendekkanlah cita-cita dan angan-anganmu, dan melazimkan akan iman, dan melazimkan zikrullah Ta'ala, dan memahami akan makna Al-Quran, dan kasih sayang akan akhirat, dan takut akan hisab di hari kiamat." Kemudian, lazimkanlah zikrullah. Geutanyoe tapeulazem droe tiep uroe ingat kepada Allah Ta'ala. Sebutlah nama Allah Ta'ala. Astagfirullahalazim, subhanallah, la ilaha illallah, macam-macam. Terserah geutanyoe kiban lafai, yang penting geutanyoe ingat Allah Ta'ala. Lazimkanlah zikrullah. Kemudian, memaham olehmu akan makna Al-Quran. Nyang keujeuet ureuëng-ureuëng awai, watée geubaca Al-Quran kadang lé geuklik. Pakon geuklik, mupeue makna Al-Quran nyan watée geubaca. Kadang watée baca ka bah teuntang menyatakan bah hari kiamat. Watée bah nyan teungoh baca rui mata ka jeuet geuh muphom. Nyoe keudeh hana. Mampu meunyoe hana memahami Al-Quran, hana baca Al-Quran, jeuet. Meunyoe geutanyoe baca Al-Quran dan memaknai, memahamkan makna isinya, nyan leubeh lom le pahala. Bila geutanyoe baca Al-Quran tetapi makna geutanyoe hana meupahamkan, na sit pahala. Na sit pahala. Nyang leubeh jroh geutanyoe memahami makna daripada Al-Quran. Ya. Kemudian, kasihlah kamu akan akhirat. Geutanyoe bék gaséh kepada dunia. Ureuëng nyang cinta kepada dunia dan gaséh kepada dunia, nyan teumasuk salah saboh daripada maksiat nyang baten nyang 10. Kiban sejarah, kasihlah kepada akhirat, cintailah kepada akhirat. Geutanyoe leubeh brat kepada akhirat daripada pada dunia. Ya. Meunyoe akhirat meuleubeh-leubeh, hana masalah dia. Sigeuyue meunan. Nyang bék cinta ataupun kasih kepada dunia sampai tuwoe keu akhirat. Dan takutlah olehmu akan hisab di hari kiamat. Singoh uroe kiamat na peunghitongan amalan. Beumeuhi yö bacut. Di saat yö keu hisab nyan, perbanyakkanlah amalan jinoe. Perbanyakkanlah zikrullah kepada Allah Taala. Jadi, watée singoh hisab amal geutanyoe, mandum nyang gét-gét. Nyang beutôi. Penjara beutamong syeuruga itu dalam keadaan tanpa hisab. Le ureuëng-ureuëng nyang tamong syeuruga tanpa hisab sedikit. Nah, ya. Ya, kampung kan? Jadi itu kadang-kadang hana meuteupeu peh. Watée geutanyoe singoh uroe kiamat, watée geuhisab seluruh amalan nyang takeurija hinoe donya, baru meukarat. Ya, takutlah akan hari hisab. Dan khafdul janab, yakni merendahkan akan diri, tawadhu. Lawan daripada tawadhu, sombong. Geutanyoe geuyue lé Rasulullah tawadhu kepada siapa pun, kon menghinakan dikeue ureuëng kon. Tapi tawadhu, merendah diri geutanyoe. Kaya, hana peureulée kaya itu dipuléh kok. Geutanyoe ureuëng meuileumé, hana peureulée ileumé dipuléh, hana peureulée. Tawadhu. Di saat dipujoe geutanyoe hana galak. Ureuëng nyang tawadhu, dipujoe hana seunang geuh, di saat dicela oleh ureuëng hana geubenci kepada ureuëng cela. Bila gobnyan dipujoe seunang, watée dicela geubenci kepada ureuëng cela, gobnyan keu ureuëng tawadhu, ureuëng sombong gobnyan. Ureuëng nyang jroh geupeugah Nabi, hana seunang di saat dipuji dan hana geubenci kepada ureuëng-ureuëng nyang mencelakannya. Nyan nyoe ureuëng cela, keuneuk beungéh dia. Nyan hana geubi Nabi meunan. Icela ka geucela, seunyum dia. Peugah pun galak keunan. Watée dipujoe, nyan nyang beungéh. Meunan hai. Taroh peugah hana. Bila pih galak, alhamdulillah. Bék seunang ini. Iji pih na tujuan ka watée pujoe ureuëng. Keu lagée na pujoe nyan. Bék sampai ikot deh. Ujong buet jih dosa, keuneuk juga dosa. Nah, ka kan? Dan takut olehmu bahwa engkau menyumpahkan akan orang yang halim, yakni jangan engkau marahkan orang yang halim, yaitu orang yang tiada lekas marah. Kemudian geupeugah lé Nabi lom bak Muaz, "Jangan engkau marahi akan orang halim." Makna halim, ureuëng nyang hana bagaih beungéh. Jih ureuëng hana bagaih beungéh. Bék duduk dia. Tak ada seurapa cilek jih hana beungéh. Jadi peue dak duduk teuma dia. Karena ureuëng nyang bagaih beungéh nyan huköm jih dosa cit. Hana peue ka icah dia. Leubeh-leubeh kepada ureuëng-ureuëng nyang halim, ureuëng-ureuëng nyang tidak lekas marah. Nyang hana beungéh-beungéh droe. Hana emosi kepada ureuëng nyan. Jadi gobnyan gét peurangui geuh, tahadapi deungon peurangui juga peurangui nyang gét. Nampak kan? Ataupun engkau dustakan orang yang benar. Geutanyoe ureuëng kurang tu, ureuëng kurang kuat seumeungeut geutanyoe. Ureuëng nyang hantom taseumeungeut, nyang hantom seumeungeut, bék tapeungeut lé geutanyoe. Nyan geupeusan lé Rasulullah bak Muaz. Jangan engkau dustakan orang yang benar. Jangan tapeungeut. Ureuëng-ureuëng beutôi. Bék tapeungeut lé geutanyoe. Gobnyan geupatéh sabab. Sabab gobnyan droe hantom seumeungeut, peue nyang geupeugah, ipeugah lé gob geupike beutôi nyang mandum. Kon lagée hantom seumeungeut. Meunyoe ureuëng nyang seuréng seumeungeut, peue nyang peugah gob mandum kon. Kan lagée nyang seuréng geu, bukan peugah. Kan lagée nyang seuréng seumeungeut. Nyoe lagée nyang peugah. Sabab jih asai peugah haba, peungeut ka sabe. Hantom paih peugah haba. Begitu na ureuëng peugah haba ngon jih, ipeugah haba gob, iroh patéh haba jih. Ikah pajan toh ka patéh haba gob. Haba gob dang patéh, kah seuréng seumeungeut. Nyang keujeuet ureuëng-ureuëng nyang peubuet jroh, bék tapeungeut. Rot geupatéh lagée nyan teuh. Bang patéh ada haba dia, peugah mupaloe. Ikheun lé ureuëng, "Hai Abu, seukaneuk eu nyang geulugong, si tutoe seumeungeut jih." Jadi di keudeh na seumeungeut meuninggai. Nah, kadang pengalaman meunan. Kan lé ureuëng peungeut-peungeut teungku kan. Geupatéh kan, kan lagée hantom seumeungeut. Meunyoe teungku kuat seumeungeut, ha geupatéh cit. Bék ka peungeut ureuëng-ureuëng seumeungeut. Bék ka peungeut lôn. Awai lôn that seumeungeut ngon droe geuh. Ilôn ka kuwoe, kah barô kajak. Ataupun engkau taat akan orang yang berbuat durhaka, yakni jangan engkau ikutkan akan orang yang berbuat maksiat, ataupun engkau berbuat maksiat akan imam yang adil, yakni jangan engkau salahi akan raja yang adil itu, ataupun engkau membinasakan akan bumi, yakni engkau berbuat kebinasaan di atas bumi ini. Kemudian Rasulullah geupeusan lom bak Mu'ad, "Jangan engkau taat kepada ureuëng-ureuëng nyang durhaka." Makna jih, jangan engkau ikut pada ureuëng-ureuëng nyang peubuet maksiat. Hana ikut. Gra mupok bak simpang itu. Tujuan di rumoh, hana tujuan di rumoh dia. Oh, dia dengar. Ya, buatlah meulasah Melayu. Iro ku? Ha, biasa iro ku. Lingkar siat kena, biasalah. Geutanyoe, sampah keunan. Nyan keunan bak ikot. Meunyoe nyan taikot membangkang daripada pesan Rasulullah kepada Mu'ad. Iro ku, ya beulah. Tegas. Lam até, tapi paih keudeh. Nyoe paih keudeh teuka beuet, hana mangat. Meunyoe jak beuet hana mangat, putra nyang meurumpok droe keunoe. Meunyoe trok watée jak beuet dok bék hana mangat. Nyang meurumpok, boh limo saboh, kupi saboh glah nyang kenyang. Iéleumé han meurumpok. Kana jak beuet hana mangat. Trok keunoe itu hana teumikir keu beuet. Lam tajak keudeh, inoe, oh, grok-grok, grok. Sini tidak ada duit dia. Ikut simak beufokus itu. Jadi, bék taikot ureuëng-ureuëng nyang peumaksiat. Kemudian, jangan engkau berbuat maksiat akan imam yang adil. Gobnyan pemimpin yang cukup adil, bijaksana. Bék tapeubuet maksiat. Cukup gét geuurôh nanggroe gobnyan. Tiep gét masyarakat adil geuurôh. Bijaksana gobnyan. Keuadilan seb beureh gobnyan. Huköm seb paih seulama geumat gobnyan. Geutanyoe bék peubuet maksiat. Dukung keubaikan gobnyan. Ya. Bék geutanyoe meudoa uroe malam, beumeurumpok raja nyang adil. Giliran meurumpok, tapeubuet maksiat dia. Jadi ka hana bersyukur. Di saat ka meurumpok imam nyang adil, pemimpin nyang cukup gleh, geutanyoe sendiri nyang mengerjakan maksiat. Nah, baru doa geutanyoe. Ya kan? Yakni jangan engkau salahi akan raja yang adil itu, ataupun engkau membinasakan akan bumi, yakni jangan engkau berbuat kebinasaan di atas bumi ini. Janganlah, wahai Mu'ad, engkau berbuat maksiat dan engkau berbuat kebinasaan di atas bumoe nyoe. Kheun Rasulullah bak Mu'ad. Nah, bacut tu. Upah paslon nyoe. Kemudian berkatalah pula Imam Ghazali rahimallahu taala, "Wa hakadha addaba ibadallah wa da'ahum ila makarimil akhlak wa mahasinil adab." Maka demikianlah mengajar akan adab oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan segala hamba Allah Taala dan menyeru ia kepada membaikkan akan segala perangai yang baik-baik dan kepada adab yang baik-baik. Peugah lé Imam Ghazali rahimallahu taala, meunan kheueh Rasulullah. Bunoe geupeusan lé Rasulullah bak Mu'ad, kon keu khusus keu Mu'ad nyan. Teumasok keu geutanyoe nyan, seluruh makhluk. Jadi demikianlah Rasulullah geupeurunoe adab hamba-hamba Allah. Baikkanlah Rasulullah, geupeugah lé Rasulullah, "Baikkanlah segala perangaimu dan kemudian baikkanlah segala adab-adabmu." Pakon nyan geupeurunoe lé Rasulullah, beugét peurangui dan beugét adab. Karena penghuni syurga adalah ureuëng-ureuëng yang baik perangainya. Penghuni syurga. Nah, watée lé sahabat, "Soe nyang tamong syurga, ya Rasulullah?" Yang tamong syurga adalah ureuëng-ureuëng yang baik perangainya. Ureuëng brok akai, walaupun taseumayang sekalipun, tetap hana tamong. Hana geupeubuet Allah Taala ureuëng brok akai. Nyang gét-gét akai. Meunyoe gét akai hana taseumayang tamong syurga, han cit. Akai cit gét, puasa tan, seumayang tan, beujakeuet tan, ho geuba. Tapi bila Allah Taala geunak rahmat ureuëng nyan, hak Allah Taala. Ya Allah, pakon neupasoe jih lam syurga? Neupeugah deungon rahmat Droen, rahmat keupada ureuëng ibadat, beutôi. Tapi seubagian ureuëng ibadat, tetapi hana gét peurangui. Jih ibadah hana. Bila nyan meuheu. Tetapi akhlak jih cukup luar biasa. Rat nan galak lôn. Hana pat peugah haba cit deh. Nyan rahmat Allah Taala. Karena tamong syurga, di samping ya ureuëng-ureuëng nyang baik perangai dan rahmat Allah Taala. Dengan kasih sayang Allah Taala tamong syurga. Dengan amalan geutanyoe cukup jai, gohlom teuntée. Umat siet sidegah keureuja, gohlom teuntée sit. Lagée ureuëng-ureuëng Basrah nyan. Ureuëng maksiet, tetapi geuampunkan dosa geuhnyan mandum dan geuhnyan tamong syurga. Ya, mungkin tapeusét unoe dah. Hah? Karena sesuai lagée tapeugah bunoe, karena nyoe na tahlilan. Tahlilan kepada Abu Hurairah. Mungkin tabeuet unoe mantong lam malam. Wallahu a'lam bishawab.